Saya di pasu-pasu tu hatta mahita saluhutna. Guarni mingguta sadarion ima minggu pawaluhon dung trinitatis. Jala topik jamita sai 00 do mata ni Jehovah tu akan nama kabiari ibana. Manang di bahasa Indonesia, mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia. Anurang sota mulai parminggota dengan mahita martangiang di bagasan rohat tabe martangiang mahita. Amin. Tapi gema masuk prosesi diiringi musik. Tapi gema ende puji-pujian sian Kur'ama HKBP Sudirman Jakarta nanaeng mandohoti Festival Kur'ama di tingkat distrik Walu DKI Jakarta tanggal 5 September 2025.
Mau lihat itu tuhata, tatang yakon ma asa sukses kur ama huriata di festival kuri. Marende mahita sian buku ende nomor 112 mamuka sian ayat sada sahatu ayat tolu di ayat tolu rap jongjong mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Mangasahon debata say hamonangon do ulahonotta, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maau di buha siang ari, pujiokku maho di tonga-tonga ni akabangso, ale Tuhan endehonokku maho di tonga-tonga ni akamarga. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang, sailehon matuhami roha na togu na badia, pikiran na denggan dohot roha na ringgas pasauton ulaon na denggan, sailehon dami tuhami asa sonang hami mangolu di bagasan pangondingim,
sai marsigattung Tuhatam mahami maradopon saluhut musuh nami. Sai ramoti jala pargogoi mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu tasadarion sian sada Samuel 12 ayat 24. Asa dikabiari hamu Jehova jala dioloi hamu ibana di bagasan hasitongan sian nasa rohamuna. Ai ida hamu ma godang nai naung binahenna tu hamu. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita tutuhata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tuhan Yesus
manjomu pardosamu lang Tatopoti ma dosata diaropani debata, tapaunduk marohatta martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalana badia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbaen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom, jalahu parhatopot hami. Tung najot-jot do hami manibil sian akka dalan muna badia songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang di halomohon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamubao ni rohana dolomo ni roham asa mangolu. Se sama saluhut hageduon nami dohot pangalasyon nami. Marhite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham dihami marhite-hite panindangion dohot hagogoon nitod di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, baina sangapon di goarmu nabadiai. Amen. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Molo tungadong manang ise namar dosa adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigorohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alaida ada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon mari debata na digijang. Amen. Mudah
Tangion hamuma hatani debata turpuk epistel di minggu pawaluhon dung Trinitatis natar surat di Heber bindu 10 sada ayat 8 sahatro di ayat 10 tajahama marsikat soring. Hinorhoni haporsiaon do mangoloi si Abraham dung dijau bukas tutano si jaloonna baen tean-teanan. Saut do ibana bukas so adong diboto si topotonna. Hinorhoni haporsian do ibana hinomit di tano nam di parbaga-baga tu ibana. Songon di tano ni naleban udung-udung do diingani rapon si Isa doho si Jakob. Donganna panean di baga-baga na sesadai. Ai di paima-ima do huta na marojahan nahot na pinandean jala na pinauli ni debata. Laos hinorhon ni haporsion do dijakon si Sara gogo manubuhon poparan marolohot tibo ni umurna ala haposan di rohana na marbaga-baga hotsa. Di baini tubuh dosian nasasadai naung mate dohonon nasa torop ni bintang di langit nasa godang ni rihit di topi laut naso dapotan bilangan. Di bagasan haporsion do mate nasida sudi dang sanga di jalo nasida baga-bagai siana dao nama ditatap jala di halason na di parhatutu pangisua jala pai solat nasida di tanoon. Marhite-hite pandok nasida si songoni di tariason panjalaido nasida di parsambuloan. Au diingot rohana sida tanonang tinadirkon nasidai sanga do nasida mulak tusi. Alai na dumengkan do di halonguton nasida imana di banua gijangi di baini dang di hailahon debata nasida na olo do ibana goaron debata nasida ai nunga di pauli di nasida sada huta ido sahatna martua do akan atau mengangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tahati tandakon maha porseatai songon nahina tindakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba hido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siya todi porbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumao na bernit
di panguhuman ni Silatus, nama te terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamuni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosa ni, disiba ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akan abadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot yang haluangan na surasuda. Amin. Tabi gema ede pujian sian kur El Sadai.
tabegema tikting ni huriata diuduti sosialisasi sian Dewan Marturia. Shalom. Tabegema jolo tikting namasa dohot naneng masa di huriata di bagasan nasa minggon. Na parjolo ya gorni mingguta sadarion ima minggu bawaluho dung trinitatis. Dohot topik ni mingguta say noldo mata ni Jehovah tuaka namak kabiari ibana. Dalam bahasa Indonesia, mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia. Napa duahon ruas natabba mamuka sadarion nungata jalo gabe ruas ni huriata ima keluarga alam panuturi simatupang inang LNV Melesarina Borusinaga. Alamat nasida di Jalan Bukit Duri Tanjakan opat nomor 12G Tebet. Nasida masuk tuwik Setiabudi. Anggiat ma gabe ruas namagulu nasida di huriata. Molomar minggu do nasida di bagasan magundung ton, pinangido ma asa jongjong nasida di nganana. Mulai atema hudul maamuna. Na patuluhon partangyangan wik, patupau ni huriata do partangyangan wik di bagasan minggon, ima na parjolo di wik lapangan Batak, Kamis 14 Agustus, masuk pukul 10 siawib di ruang Salomo, nama Jabui sude ruas niwik lapangan Batak. Napa duahon wik Setiabudi di Patupa di hari Jumat 15 Agustus pukul 10 waluib di ruang Salomo. Nama Jabui ima keluarga niamang situa Joshua Lubat Tobing inang seri boru si jabat. Napa tuluhon wik Karbela di Patupa di hari Jumat 15 Agustus pukul 10 siawib di ruang serbaguna lantai sada, nama Jabui ima keluarga G Manurung inang boru Nabi Tupulu. Napa opaton wik Jakarta Selatan tolu do opat di Patupa di hari Jumat tanggal 15 Agustus pukul 10 siawib di ruang serbaguna lantai 2, nama Jabui keluarga JD Nenggolan boru manihuruk dot keluarga M Nenggolan boru manihuruk. Pinangido ma asa sude ruas nadong diwiki romat dohoti partangyangan ini. Namangihut silua pesta gotilon. Pinangido ma tu sude ruas naso haru pasahaton silua pesta gotilon pribadi manang keluarga asa di pasahat ma tu panitia marhiti rekening naong di surat titik tinggi paling lambat tanggal 17 Agustus 2025. Nah mengikut undangan mendohoti ibadah doa bersama merawat lingkungan hidup. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mengundang pelayan dohot warga jemaat HKBP asa romat dohoti doa bersama dan long march merawat lingkungan hidup khususnya kawasan Danau Toba dan sekitarnya di Patupa di hari Senin 18 Agustus 2025 pukul 6 manogot, inganan di Taman Tugu Proklamasi Jakarta Pusat, nani uluhon ni Eporus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan, turuas na berminat mendohoti acarai, boima mendaftar marhite Ketua Dewan Kainonia, Marturia, Diakonia, manang marhite Sekretaris ni Huriata. Turnamen basket antar remaja na pinatupani NHKBP Tebet 2025. Muliate madituhata di siala keberhasilan ni yana kota tim basket seksi remaja HKBP Sudirman meraih juara 1 turnamen basket antar remaja bangkit orang-orang muda NHKBP Tebet. Suak songoni Huriata pasahat Muliate tu sudah mendukung baik dalam doa materi seluruh jemaat, orang tua, parhalado, padita, terlumuwi ma tu pelatih na mempersiapkan yana kota remaja madohoti turnamen ini ima tuamang tau sisi sinapela. Seanggia ma prestasi na ni anak kotai boi gabe hamuliaon jala hasangapon di tuhatta.
Dalam rangka memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia na Pawalupuluhon, Huriata Patupahon upacara pada tanggal 17 Agustus di halaman ni Huriataon, jala tanggal 16 Agustus di Patupado acara perlombaan udutusi. Ruas namar sahid na dirawat di Jabu, sok songoni na dirawat di rumah sakit, boy mata jaha songon datar surat di buku tik-tik tai. Tatangnya koma asa tumibu nasida marhahi pason. Akatiting na sing na sopola hujahahon, boy mata jahabi songon datar surat di buku tik-tik tai. Songoni matik-tik namasa di Huriata di bagasan minggon, tuhat nama masuk-masuk. Horas mari kita saluna. Cek. Shalom Mamanginang. Horas, selamat hari Minggu ma dihita salutna. Parjolo mangido mau amang dan inang molo mar pasir-pasir bahasa Batakuda. Nahu hormati hami amang dan inang pendeta dohot sude situanami. Nahu haulongi nami sude ruas ni huriat taon. Parjolo hita mandok mauliate tuhata pardenggan basai ala di leon dope hita hahi pasan tu tikion. Hupatan daun mah diriku amang dan inang, molau sinta purba, tubuni inang boru tambunan, dison au jojong, songon mawakili seksi musik dohot Dewan Marturia. Alahu bereng hami amang inang semangat ni sude paduan suara na adong di huria taon, lau mangeleon rohana mamuji pasangapon tuhata, marhite paduan suara na adong di huria taon. Alani, nami sian seksi musik, dohot Dewan Marturia, berencana na yang patupahon malam puji-pujian, imana na yang dipatupa di hari Sabtu, tanggal 20 September, bulan Naro. Mardomu tusi, amang inang abang kakak, hami sian seksi musik, ro pasahaton undangan melalui koordinator paduan suara manang pangurus di Ganup Seksi. Hatop situtu do rohanami amang inang abang kakak lau mandohoti acaraon. Songoni jolo parjolo nihata sian nami. Eme sita batua parlingguman nisi borok. Tuhata mamartua sude hita di parorot. Shalom. Marinde hita sian buku ende nomor 468 ayat sada sahatu namang ihut, uhut papungu pilihan sada A sada B.
Dameni debatana sumurung sian saluhun roha imana mangaramuti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Kadamang dainang do sudihitan na hinaholongan. Adorang pinatolhas berita nauli. Oma na padua halihok kami. Perjamita marminggu di hurion. Alai atik so sudido pe takas manada ate yang manginang. Songon namar tuturiba sautik. Aku songon hatani akan itu anak perjului sinua bulu sibayan nalas sinuan pertuturan sibayan nahoras asa binut but menasa pilul gajak kutak pulugus oras mahita luhut langadong be namar pugus hami padita remanto tumanggor si bolo na te, jojok dotong, masuk tu dia inna. Anak ni tuan nahuda raja si bolo do tumanggor, si ono pudon na siap perlitan. Inata nahualap dohot na mangalapau, buru aritonang. Masyal alap doha memang enang, pajupang mak itu ngatonga sauk mai. Inang simatua buru pajaitan jala dainang pangitubu buru sinurat sian samo sirianiate nunga di bahasa-bahasa tuhata opat dope darak buru baru kena ba opak masunarya teh buru hami marhubas di HKBP Resort Tomang Barat. Sudira kadamang dainang maboto ya teh. Auro nakin alat so takas tu pe huboto nak tusun gabe lilu nakini ibain Google Mapi. Songonima sautik partindadaan salam patus takas dihamuna kadamang dainang maka tulang nami naburu nami dungatu busudi mahita ala di pasada duhita songon anak doh buru ni dibata dia depan itu hatai siluan arga jamita dihita mama pulingi hita patuku kapur seota sian pesalmen biddu tulu ayat 12 1 ayat 22 sono ma didok desi mertua ma bangso na mardi batahud jahuba bangso na pinilitna laho ayonna manatap-natap do jahuba siya banwa gijang marnida jolma manisia sudena manatap-natap do ibana sian ujahan niha bangsana do paksudi pangisi ni tanoon ibana do majadihon rohana sida sudena diatoi do sude pabahenan nasidai dada hinadiak ni parangan pamonak raja dada hinatibul ni gugu paluahon nabigu pangalet cemdo nang huda panupahi jaladang hinatibul ni guguna paluahon ibana idama sae 00 do mata ni jahuba tuaka nama kabiari ibana akana makaluton asini rohana asa dipalua to dinasida sian hamatean jala dipangulu nasida di haleon
Sai dihalumuton rohanami do Jahuba. Ibana do panupahi dohot lebu-lebu nami. Ay mga saun ibana marlas neroha dohami. Marhaposan tuguarna nabadai dohami. Sai pasonggok ma as neroham tuhami ali Jahuba hobartu pakalunguton nami diho. Ima sahatna. Kadamang dainang remaja, adong do remaja tayo dangate. Kana pasubulong na hinaholongan didok akapaduhan do anggo jolma si ida buhi do. Hola debatado si ida rohainna. Manusia selalu melihat atau lebih dominan menghargai, menghormati orang lain dari apa yang dia miliki. Apakah jabatan, posisi, hamoram, doa kena singi. Nang pedang apalah sudi ate. Alai gudang doa kaki beradaan ni gabe manutuhon sadawi bawa harga diri nang aka persauran ni zolma pede tunga-tunga ni portibion. Ima tabereng secara umum anggo panatapan ni zolma di portibion. Alai anggo Tuhani Tuhan memperhatikan kita bukan seberapa besar kita, seberapa hebat kita, apa posisi kita. Karena yang Tuhan lihat adalah siapa kita di hadapannya. Waduh kita di hadapan Tuhan. Itu soma 00 mata ni Jahuba. Mata Tuhan tertuju kepada orang yang takut akan Dia. Istilah ni nama nonton. Ira fokus do. Songoni panatapan ni Tuhan ya te. Ibering kana porsiai. Ipanot noti. Sian habang sanai. Berarti takas do tungate. Kasno di ida ditatap Tuhani. Aha na masa di tonga-tonga ni nguluta. Nangpe di hajol maunon ba ta alami do tapak lalah do songo dia do sipata hita namar dongan, namar donga tubuh, namar tetangga, namar huria. Semenek do rohani dongan namar kita. Kita dipandang sebelah mata atau yang lain dan sebagainya. Itu pengalaman yang lumrah kita jalani dalam kehidupan ini. Kalian wain di suatu ma tu parrohauta barita nauli nama cebakas sada pangutusion natikos jalatakas jadupan ni debata. Bartu topik ne mengguta sai 00 do mata ni Jahuba tuaka nama kebiari ibana. Mata Tuhan tertuju kepada orang yang takut akan Dia. Na parjulu tardok mahita. Bangso namar 2 molo marhabiaran hita tu Jahuba. Odo sita-sita tatong amang inang ate nang oputa si julu-julu tubui nga ditatap si marhite hatani upamai adoris tu dulu ni purbatua sehoras mahita jala torhis satu namar 2 akan namar 2 di hadapan ni Jahuba ima nama kebiari ibana. Takut akan Tuhan. Bahasa gabi martua
Allah na dipilit Tuhan itu akan maka biar ibana. Dak kita na memilih Tuhan ini. Soalnya epistel lakini na dijodoh si Abraham dipanggil dijodoh kata kerja bentuk pasif doy. Artinya Tuhan itu na aktif. Bui hita mangulu rasa nuai marhapurusat tu ibana dangalani habuyota hagugota. Nah dipilih do hita marhiti asni rohana gabi anak do buruni Tuhani. Alani pengalaman nih ngulutas tong do songon pengalaman nih si Abraham ya teh bodo songoni. So takas dope dalam si dalaran tempat yang dituju ini ditatap sodok takas ale bukas merdelan ibana gudang dora songon di pengalaman ujui kamu natutunami borhat syak kita nanti di era tahun amar aja tahun mana 40-an 50-an 60-an bukas si mana na alan yo jarnya mai dangi tu dia bukas adang binoto marjalang mak kanido lapatan ni haporsyao. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan, bukti yang tidak kita lihat. Ido haporsyao ni jala ima hataran ni ngolu namar habiarat tujahu zolma namar tua ma ibana disi ala akka namar habiarat tujahuba dang di pangasahon haguguonna habuyonna. Orang takut akan Tuhan, dia tidak akan mengandalkan apa yang dia miliki. Esokon bangsa Israeli bangsa namet met donasi dia ujui dijo dipanggil gabe bangso na martua atar songoni mahitan waing martua ma bangso na mardebatahon jauh bang mulut agati hatani bangso nai martua ma HKBP Sudirmanon martua ma punguan lansia martua ma punguan korama ala ama namar habiarat tu jauh banasida dang gabi mar habiarat tu inata aku do istilah dia miantik kisosat di Jakarta DKI inna luar biasa nak kini koramai dunia dia nak kini burak dua pesainganon naraku kado do koramata anggu hutangi nak kini ngajuara be Sudirman naraku. Memang manangah pitahe ipabura cianon memang songon semangat Sudirman itu teh jenderal besar aga holan tampil HKBP Sudirman na ketar kitiri benut sudi. Nanti tampil ma HKP Tomang Barat, tong don jago ate. Sudirmanon, Sudiru mana ada te? Idi obar huria pada terme Tomang Barat, idi yai. Ejo ni kali ima, HKP lu jadi bapaturak kun ate. Kalau lokon HKBP Sudirman, anak betengi inna. Besudiru jol mana ada hata Sudirman dangi, luar biasa. Alai dia dupan itu hanya mang dang habal gaun ni guar sian purtibion na rekod no marga dia dupan itu hanya nang pemamerek paretongan suat ni purtibion isi mahita itu ngatongan ni keluarga IP ba alas songoni mahita rupani si pata so dihargai no.
Ai sido penasoroin na. Ai parbicakin na. Tapukan mau launon nina. Ai sido penasoroy. Atulangi. Tapi mo juga. Julo sahat inna to kati. Saya dong dulu banyak ka padoha-padoha songoni. Alianggo ruas ni HKBP duri manon. Era sodong do boto songoni ate. Akan burju do studio. Dang adong na tepu burju. Terus do burju ate. Iman nomor 2. Ala las marohana. Padohan hata nomor 2. Berbahagialah di sini memang berbeda dengan konsep secara umat ya. Jadi mertua di son dan apalah donon rup manis songon holan konsep songon habatahoni ba marhasangapon marhagabiun lagi mamora moloholat songon ini memang kebeso mertua do hita do nota ayo putana jului ibabedo guar-guaron molo mate pe aong mar kelas-kelas aong mate makar aong mate hado memang saur matua air mana sari matua saur matua mau libulung bah molo songon itu sada ukuranna izo maita si pola nina mate hai na mate makar do tu narokok gabida kan si Tuhan ini dah ngapalah memering soni. Omah las nerohakta manginang. Mertua bukan karena ditentukan oleh keadalan eksternal. Di sukacita nasongoni do naridok na. Sukacita yang bukan ditentukan oleh kondisi dari luar. Jadi benar didok si Paulus. Dipilih obati teh marlas niroha mahamu totong di bagasan Tuhani hulahi madok marlas niroha mahamu di bagasan Tuhani in Kristo di dalam odo anggo pengalaman namar habiratu Tuhani di Soma dan tarpat orang teori-teori ni percibion mangalapati buido nang penunga martau-tau di bana marsahid. Ba tong las rohana tungate. Bui mekel. Putopot sadaruas ngastruk sia tahu ni bana. Alai ekspresi ni buhi. Bah luar biasa lu bah. Murah mekel daya ingat na tang muru. Ola ni ba molo makkatai agak maul. Ada semangat. Nang pesoni na di ai ibana hanguton nasong tu ibana. Tapi ada semangat. Anggosian keadaan kan ngaburatnya. Alia dong do dengan sakit yang sama, sikap yang berbeda. Buado amang. Itu amang dak dong biot di mana? Ngabe. Ngamelos be. Asal didok masuk ni nga energi negatif betul ngati. Serupa dosa hiton, ale sikap yang berbeda. Halak nomor 2, ya berserah kepada Tuhan bukan menyerahkan. Edang mungkin memang tapung kiri kenyataan namang enang. Tidak mungkin. Itu. Ada hal-hal yang terjadi dalam kehidupan kita di luar jangkauan kita. Dimulai songon omma niat omma non omma tu sona dung mangulian no sakanganon dung muli burun omma. Dung tulus sudai. Masing. Kita sebagai orang percaya tidak mungkin melawan kenyataan hidup ini yang kita lakukan sebagaimana Abraham yang eksodus itu nabur hati menafsirkan perjalanan hidup ini dengan iman, dengan penyerahan diri kepada Tuhan.
logika, pandangan kita ada batasnya. Tapi kita yakin dan percaya Allah yang tanpa batas itu. Mangaramo hita mar mudu-muduhon hita. Ai totong 00 jaga do Tuhani. Manatap-natap hita tungate. Ibaratnya seperti mata elang. Burung elang melihat mangsanya tajam. Takas do tonggor tu Tuhani. Jadi bata bayak ko madyo mula dong manang nahita matik kini mardongadongan mahalit mula masibiringan si malulungi buah doa manginang. Ya pandanglah dulu aku ina. Masa do tikini songoni kadamang di kemardongan? Masa do te? Tar pajupa meta ay. Masibiringan mana si detungate. Iya. Soalnya matong Tuhan menatap kita, kita menatap Dia dengan iman. Capiring, mariti mata ni hapur syota. Tubuh malas neroha dita gugu dihita. Mabiar mahita mangulaw naso pato naso tikos. Ayadong CCTV. Nah terus merekam jejak kita. Siap burtian ni dainang. Satu ujung ni pardalarno lungi batapai mama kan benadi dok sai burjuma ho rasa mate dungi lehnok matu tupal hangu duani ai jalona bedo bartu nani ulana lasun nerohata nunga dipilih hitamangenang alani napadoan setrupukon unang tapangasahon haguguon nadong dihita keberadaan yang ada pada kita. Songon soldadu tatara tikini ira bahasa narasi politis dibahin ya kan seperti raja yang memiliki segala perlengkapan perang. Tapi itu tidak menjadi jaminan. Sejarah perjalanan umat Israel juga melihat bagaimana kuasa Tuhan memenangkan umatnya dalam peperangan pada waktu itu. Kalau song kapurasya manuangi hita pesong namar porang do hita di purtibion go aka ela di sibulisi. Dang boy hita mangasahan gugut. Minda boy terjalur hatta di dok sahalak teolog. Sesungguhnya orang Kristen itu menjadi orang Kristen itu adalah berjalan dalam satu kaki inna. Baik dia sudah naik, kakinya sudah naik, betuhani. Artinya kita tidak mampu menjalani hidup ini hanya dengan satu kaki. Dan mampu kita, tak tolak kita. Waduh nakok sedapat ate. Nah datar dosongan mulu nakok. Tapi mulu dakola datar kan, nakok tuat. Itu benar tong di bagasan pos neroha pakrimon itu do kan bah satu ngani haporasya do pakrimon pengharapan itu yang menggerakkan kita di bagasan ima sudah silehon-lehon ni debata nadong dihica tanikmati matong di banuaing di era nuaing bah sudah itu serba adong. Manang api adong. Kula kepeng nama hati. Tapi itu tidak menjaminan. Mangurupi ia. Molo boy do rupani marhije akan adong hamoraon gabe jaminan berarti dang adong bearsa dang. Mangurupi ia. Alani molo di palumeho Tuhani kesempatan dihita. Peluang dihita. Posisi dihita. Kita menggunakan itu selagi ada kesempatan itu. Asa adongan no dingoton idongan itu. Ditiki ibara do bah, diurupi mara do gelekku, dibantu do. Tiki opus ya bah, ini mana? Alai, itu semangatnya karena porsia. Respon kita
kepada Tuhan. Dan gabe anggar honotai. Ala nunga tajalo silehon-lehon ni debata di penantian ay songon na berziarah doita, pai solat doita, mengontrak doita di Portibion. Mulai syukur secara apa sebetulnya dia do jabum. Jabu tadi di surga. Kan perjalanan iman Abraham itu potret gambaran. Dia mencari kota yang damai. Huta nahon. Huta naso pinauli tangan. Ibena DTP mengarah tu sido ita tongate. Di surga hasonangani nana tu asa ya ima pakirimota ima posnero akan nama kabiari jahuba pai mai mahonido hija aja mau nginongati anggo di Portibion ngai di mati hamu besudi kan contoh hita pesude pai mahon do tiket ngabe ngai persiap bae berat mulai nak bah tiket enggak itu tainangkan iya ngarong berangkat enai zoo kan sorong do hida ipakai kop kesempatan ini songoni ma pertikian ini nilai tuh na Tuhan ini kan tapi manuai penantian pakirimon tu Tuhan ido hagogo tadang hageleoni alebitsan dileo Tuhan ido pe partikian nete akan nama itu pelansia molo isuku nak kadadana rupani baru bapak bah pola ragu mau mantap isuku baru bapak ama bainon ayon nama ayom nga energi negatif betul ngatek ai tang mungkin memang dang lohot menang miat tok persaitoni ai si doi wah benon ini lang peubaton menurut nasihat dokter 3 kali sehari manukul-nukul namai kan alami kehidupan kenyataan nggak bisa kita tolak dang boy nang pesemangati boy untuk molo ningut tiki uzuya te bungkerap sahat do i Jakarta tahun ale berbeda kehidupan maksudnya berubah kan non sian pandangan hazal mau baru iben amat tadi situ urus uzin narohat ai hubering do piamangi on songono sunda berarti rap sahat ali asing kondisi berarti sarupa do kesempatan itu menggunakan kesempatan itu na berbeda mengimplementasikan anugerah waktu dalam penantian itu nama rasing akan naporsia pakirimon naima nagabe bahan bakar untuk mendorong dia supaya tidak menyerah berjuang patuduhon akan nauli neringa di bagasan guluna pakirimon nomma anggo akan asingi merpeutat do emang enak jabatan bisa lepas kesehatan bisa berkurang nata haulungi sadiri maca holong rohata dia bu itu potai marsirang dohita ita dikko dohita akka donga tubutai ka dia tetangga nang penau rega nunga tabain boy do gabe asing mau urus semangatta tidak apalah bila kita kehilangan sesuatu, kehilangan orang yang kita cintai, kehilangan posisi jabatan, kita kehilangan satu hal.
dari banyak hal. Alai ketika kita kehilangan pengharapan, nunga mago besude dangan be kita kehilangan segala-galanya. Iman waing di paingot Tuhan ini dia kena porsia ala tekas do mata ni Jahoba ma parohau kita tusima ngudu tamanginang di bagasat tang yakta asatong margogo hita jala marlas neroha hita di rupan Tuhan ini. Amin. Martang yang maita say batugu marohanami ali Tuhan marhiti huason ito dim jalalas rohanami kabejolman na martua hami ala ni asni roham ala ni hunak ko pangasaw kami hadirion nami namay solat dohami di portibyon paima imahon hutan na umuli hutan na hot kota yang abadi pengharapan iman kami. Alebican nilai kudu piti keparesian pakyon nami mai asa tongkot burju hami saat ro di ujung nak jalan marsangak maguarmu mariti parulo nami le Tuhan. Pada usia kami latih neroha gijang neroha kosong neroha saya dami mima holong mima mian mangarahuti guru nami disudiakan keluarga rumah tangga lam tabai aka las nerohai asa tong manahan na sida saro di ujungna pasu-pasumu huriamon hakai bipi Sudirmanon hajong-jongan ni huriamon tuk takas gabe balito namar sinodang di kota na le Tuhan asa tuk patar di ida akka torop jolma harajaumu di portibyon sisa urasi nasa dosa nami di bagasan Kristus Yesus si palua jala sioko pami. Amin. Rede mahita nos papungu pilihat.
Bapa uduk jala tapeseri maruhata martangi yang mahita. Alidi bata amanami na di banua gijang hodo haruruan ni saluhut silehon lehon nadingkan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupas hatami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di porti bion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami. Gudang ni silehod-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di banua gijang say pinarabadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tungaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dusa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasa dame jalo hamuma pasu-pasu sia Tuhani. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohanami daho. Di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodem. Horas mahita saluhutna.